Jonathan, erziel mer e bësse vum, wéi s du de Match um Terrain erlieft hues. Vu baussen ass deen eenzege Regret, deen een huet, am Fong, datt der d'Goler net gemaach huet. Der hutt e Problem am Stuerm gehat e bëssen. Vill méi kann een elo net kritiséieren, denken ech. Genau, mir haten e gudde Ballbesëtz, mir sinn och gutt bis déi lescht Metere komm. Mee wéi gesot, zum Schluss muss mer schéissen, wa mer wëlle Goler schéissen. Leider war dat net oft genuch. Zweet Hallschent ass dat méi komm, méi Schëss. Nächst Kéier muss mer dat vun Ufank un besser maachen. Wéi hues du si am par rapport zum éischte Match elo erlieft? Haten si e bësse gedréit oder d'Vitesse war net déi selwecht? Ech menge si hu e bësse mat der Handbrems gespillt, e bësse gesot, datt et einfach gëtt fir si. Mee mir wossten, datt dat awer e schwéiere Match gëtt. Mir hu vun Ufank un Gas ginn, vun Ufank un direkt eise Rhythmus imposéiert. Am Stadion mat eisen Zuschauer war et méi einfach mat der ganzer Ambiance a mir si stolz op eis, datt mer awer hei e schéine Spektakel bruecht hunn. Elo spillt der dann en Dënschden den éischte Championnatsmatch, natierlech e bësse Paus. Wéi geet Stroossen elo an d'Saison eran? Ech menge vill gesinn iech da rëm uewe bäi. Ass dat och an der Ekipp esou d'Thema, déi éischt 3 Plazen oder esou? Jo genau, mir wëlle rëm uewe bäispillen. Mir hunn och e gudde Kader dozou. All Positioun ass duebel besat. D'Ekipp ass bal déi selwecht, e puer nei Recruen. Dat heescht, wäert eng gutt Saison ginn.